남을링의 사물로리아 공감사에 첨주시아이. Więc najpierw chciałbym przekazać Wam wszystkim moje ciepłe pozdrowienia. W zeszłym miesiącu podczas pełni księżyca mieliśmy rocznicę odejścia trzeciego Karmapy Rinpoche Dorje i chciałem wtedy opowiedzieć o jego historii życia i wyzwolenia, ale nie było dość czasu. Tym bardziej, że w tym samym czasie obchodziliśmy również rocznicę Gampopy, czyli klejnotu Dharmy całego Dakpukadziu. Wówczas wydawało się, że ważniejszym jest opowiedzenie o Gampopie, więc dlatego w tym miesiącu podczas pełni postanowiłem przekazać to wprowadzenie do życia Ranjunga Dorje. Dzisiaj mamy pełnię, która w chińskiej tradycji obchodzona jest jako festiwal przesilenia jesiennego. I jest to bardzo ważna pełnia. W związku z tym pomyślałem sobie, że może to jest odpowiedni dzień na wygłoszenie tego wykładu. Pośród wszystkich inkarnacji karmapów Ranjung Dorje należy do tych, którzy wykazali się najwspanialszą aktywnością. Studiował sutry i tantry starszego i nowszego przekazu oraz wszystkie większe i pomniejsze tematy wiedzy od 113 nauczycieli. Pośród nich był Kentrup Odziempa, Nyenre Gendin Bum, Niedoła Kungadyndup, Kempo Sandrup Siapiashinu, Gyalgo Mieshe Terton Sho Gyaltse Lekpa i inni. I oni wszyscy, mówi się, że Ranjung Dorje studiował wszystkie sutry i tanty, które były, oraz wszystkie jakby tematy wiedzy, jakie były wówczas dostępne w Tybecie. W zasadzie nie było niczego, czego by nie przestudiował, nie przeczytał, czym nie byłby zainteresowany. Więc można powiedzieć, że Ranjung Dorje był jednym z tych karmapów, którzy mieli naprawdę rozległą wiedzę. Oczywiście miał wielki wpływ nie tylko na szkołę Karma Kamdzang, ale na cały buddyzm tybetański, na całą jakby wiedzę tybetańską w ogóle. Na przykład odegrał bardzo dużą rolę w rozwoju szkoły Nyingma, praktyk Shiche, czyli Chi, oraz na podejściu i urzeczywistnieniu trzech wadż takiej praktyki znanej w Dakpokadziu, czy w Drukpakadziu głównie. Zanim uczynił to Kunkien Dolpopa, to właśnie Ranjung Dorje odegrał bardzo ważną rolę w upowszechnianiu i podkreślaniu poglądu Shentong, czy też poglądu natury Buddy w Tybecie i napisał znane kompendium astrologii, który był jednym z najwcześniejszych tekstów astrologicznych w Tybecie opartym na tantrze Kalachakry. Jakby w związku z tym odegrał dużą jakby rolę w upowszechnianiu w ogóle w rozwoju tybetańskiej astrologii. Napisał również Ocean nazw leków, który jest taką listą 830 leków i ich aktywności, czy też ich działania. Jest jednym z najdłuższych jakby tekstów medycznych w całym Tybecie, szczególnie w tamtym czasie. Wielu tybetańskich uczonych, lekarzy dzisiaj nadal uważa go jako takie dość ważne źródło wiedzy na temat substancji medycznych i ziół, które miało odegrało dużą rolę. Jakby ten tekst odegrał dużą rolę dla medycyny tybetańskiej.
Poza tym znany wówczas były opowieści Jataki napisane przez Acharya Szwagosze, które wyliczały 34 poprzednie żywoty Buddów, natomiast Rangjung Dorje uzupełnił je i stworzył 100 poprzednich żywotów Buddy. I stąd jakby bardzo znany jest jego tekst 100 opowieści Jataki, które jest jednym z najdłuższych jakby utworów wierszowanych w całej literaturze tybetańskich. Jeśli chodzi o praktykę, to Rangjung Dorje był jednym z tych, którzy w całym Tybecie wykonywał różne odosobnienia medytacyjne. Również założył kilka klasztorów, które głównie były nie jakby klasztorami, ale właśnie ośrodkami medytacji, ośrodkami odosobnień. Miał również bardzo wielu uczniów, którzy mieli bardzo głębokie doświadczenia. Mówi się, że Rangjung Dorje miał 80 w pełni urzeczywistnionych uczniów i jest to jedna z jego bardzo ważnych spuścizn. Istnieje bardzo wiele opowieści o tych uczniach, bardzo wiele o nich, ale nie mamy czasu, aby o nich teraz opowiedzieć. Ale myślę, że będę do nich wracał podczas następnych rocznic Rangchunga Dorje i przy różnych innych okazjach. Tak czy inaczej, pan Dharmy Rangjung Dorje jest również znany jako pierwszy rozpoznany tulku w Tybecie. I uważam, że jest jakby takim wzorem dla wszystkich innych tybetańskich tulków. Myślę, że dzisiaj chciałam głównie skupić się na 3 tematach związanych z Rangjungiem Dorje, na takich cudownych wydarzeniach związanych z jego narodzinami, wczesnym dzieciństwem oraz o tej właśnie słynnej jakby historii związanej z tym, jak po śmierci pojawił się na tarczy księżyca w pełni. Te pierwsze dwie jakby historie oparte są o biografię Rangjunga Dorje napisaną przez jego bezpośredniego ucznia Sherapa Rinpochena. Natomiast ta trzecia pojawia się w innych historiach życia, biografiach, ale również dość rzetelnych. Mówi się, że pierwszy Karmapa, ogólnie mówimy, że pierwszym Karmapą był Dusum Khenpa, drugim Karmapą był Karma Pakshi, a trzecią Karmapą był Rangjung Dorje. Ale Karma Pakshi tak naprawdę nigdy nie był jakby znany jako inkarnacja Dusuma Khenpy. Nigdy nie był rozpoznaną inkarnacją, nigdy nie był intronizowany, nie było wówczas po prostu takiej tradycji, nie słyszano o tym. Aczkolwiek Karma Pakshi był inkarnacją Dusum Khenpy, dlatego że sam o tym mówił, bardzo często wspominał o tym w swoich pismach. Na przykład jest taki autobiograficzny tekst Karma Pakshi zatytułowany Relacja z urzeczywistnienia 3 czasów jako będących poza czasem i z udoskonalenia wielkich mocy. Tak się nazywa ta autobiografia, w którym Karma Pakshi opowiada, że pan Dusum Khenpa, jego biografia mówi o tym, że on odrodzi się, on sam Dusum Khenpa mówił, że odrodzi się w miejscu praktyki w Lodraku, gdzie będzie przynosił pożytek wielu uczniom i to się spełni, kiedy zobaczy rzekę Dri. Wówczas jego intencje się wypełni. I faktycznie stało się tak, że Karma Pakshi odrodził się właśnie niedaleko Lodraków w dolinie rzeki Dri.
Więc jakby sam Karma Pakshi jakby wskazuje na to, że jego narodziny są wypełnieniem przepowiedni Dusuma Khenpo. Na przykład w tej samej autobiografii Karma Pakshi mówi, ten znany jako Dusum Khenpo w przyszłości, dzisiaj jest niesplamioną Dharmakają Rangjunga Dorje. Jest inaczej nazywany i żyje w innych czasach, ale ich umysły są tym samym. Tutaj jakby musimy zwrócić uwagę na to, że sekretnym imieniem Karma Pakshi był Rangjung Dorje i bardzo często Karma Pakshi podpisywał się imieniem właśnie tym sekretnym Rangjung Dorje, stąd istnieje dużo jakby dzisiaj takiej konfuzji związanej z tekstami podpisanymi jako Rangjung Dorje, bo nie wiadomo, czy to był trzeci Karmapa, czy to był drugi Karmapa, gdyż obaj bardzo często podpisywali się właśnie imieniem Rangjung Dorje. To jest taka jakby tradycja jakby karmapów, że sekretnym imieniem, sekretne imienie poprzedniego karmapy jest oficjalnym imieniem następnego karmapy. Czyli na przykład, w tym przypadku sekretne imienie Karma Pakshi, czyli Rangjung Dorje, stało się oficjalnym imieniem trzeciego karmapy, a sekretne imienie Rangjunga Dorje, czyli Ronpa Dorje, stało się oficjalnym imieniem czwartego karmapy i tak dalej. W ten sposób również trzeba podkreślić, że właśnie Dusum Khenpo nigdy nie był znany jako karmapa, ale ponieważ miał wizję dakin, które jakby namaściły go tym tytułem, przekazały mu ten tytuł karmapa, więc jakby karmapa to było jakby tajemne imię Dusum Khenpo, którym później oficjalnie tytuł nazywano Karma Pakshi jako karmapa. Istnieje jedna wzmianka w pismach dotyczących, w pismach Karma Chagmy, który mówił o tym, który spędził jakiś czas w Karmagun, w klasztorze założonym przez Dusum Khenpo, który mówi o tym, że Karma Pakshi był nazywany karmapą, dlatego że tak dużo czasu spędził w Karmagun. To jest w zasadzie jedynka wzmianka na ten temat, jaką znamy. Nie ma jej nigdzie, nie mówi się o tym nigdzie indziej, więc mamy pewne wątpliwości, czy to faktycznie tak było, bo przecież skoro Dusum Khenpo założył Karmagun, więc dlaczego Dusum Khenpo nie nazywano karmapą, skoro to był ten główny lama Karmagun, prawda? Więc tak czy inaczej istniała wtedy już przepowiednia, że będzie trzech jakby dzierżawców czarnej korony i pierwszym z nich był właśnie pierwszym z nich był Dusum Khenpo, drugim był Karma Pakshi, a trzecim Rangjung Dorje, ale jednocześnie tylko dwóch z nich nosiło tytuł karmapy, tak? Karma Pakshi i Rangjung Dorje. Tak też przedstawia tą sytuację Micho Dorje, 8 karmapa, w swoim komentarzu do Yogatantry. Myślę, że to jest dość ważne, aby zrozumieć, bo kiedy czytamy różne teksty historyczne, czasami jest to przedstawione z różnej perspektywy. Myślę, że tradycja noszenia czarnej korony w ogóle zaczęła się właśnie za czasów Dusum Khenpo, gdyż w zbiorze dzieł zebranych Dusum Khenpo istnieje taki tekst, który się nazywa Trzy zmieszania, w którym Dusum Khenpo mówił, myślcie, że ponad waszą głową pojawia się dysk księżyca, a na tym dysku księżyca pojawia się wasz guru,
który ma białe włosy i czarną koronę i jest z natury światłem. Więc już Dysung Khenpa jakby pouczył swoich uczniów o tym, aby wizualizowali swojego guru w czarnej koronie. Również w tej już wspomnianej autobiografii Karmapakshi on mówił o tym, że pan Dysung Khenpa był błogosławiony przez samopowstałą mądrość, którą wyemanował Indra Bodhi. Więc jakby w percepcji jego uczniów Dysung Khenpa pojawiał się jako taka iluzoryczna postać, jak odbicie w lustrze. A to dlatego, że w esencji on był braminem Sarachą. I zawsze, kiedy pojawiał się właśnie w taki cudowny sposób, miał na głowie czarną koronę ozdobioną takim złotym ornamentem, złotym w kształcie bukietu okrągłych kwiatów. Mówi się, że to był jakby ten symbol współistniejącej mądrości, te kwiaty przedstawiały. Mówi się również, że w ogóle w obozie Karmapów, pierwszego Karmapy, wielu z jego uczniów widziało go noszącego czarną koronę, czy też czarną czapkę. Uszytą z damaszku albo jedwabiu, właśnie ozdobioną takim bukietem okrągłych złotych kwiatów. Teraz przejdźmy już do Rangdziunga Dorje. Pan Dharma Rangdziung Dorje urodził się 8 dnia pierwszego miesiąca tybetańskiego w roku drzewnej małpy 5 cyklu, czyli w 1284 roku, zaś odszedł 14 dnia 6 miesiąca roku ziemnego zająca 6 cyklu, czyli w 1339 roku. Krótko mówiąc, był takim lamą, XIII-wiecznym lamą. Urodził się w pobliżu Lankor w wyższym Dingri. Imię jego ojca brzmiało Timpa Chöpal, a imię jego matki Jomo Yangren. Kiedy był mały, nazywano go Chikyapal. Mówi się, że kiedy się urodził, otarł swoją twarz dłonią, spojrzał na księżyc i powiedział: o, to jest miesiąc 8 dnia, to jest księżyc 8 dnia. Siostra jego matki przebywała z nimi wówczas w tym domu i ona od razu powiedziała: och, to dziecko mówi zaraz po urodzeniu, to jest bardzo zły znak, to jest jakiś zły omen, lepiej się go pozbądźmy. A jego rodzice mówią: jak możesz coś takiego zrobić i mówić? To jest nasze ciało i krew, jak mamy się go pozbyć? Jego ciotka odpowiedziała: w takim razie nie możecie tu zostać, to jest bardzo zły omen, nie możecie tutaj mieszkać, i ona nie pozwoliła im jakby mieszkać, przebywać dalej w domu, tylko wyrzuciła ich do obory z krowami, żeby... Chikyapal, kiedy był mały, kiedy był niemowlakiem, był bardzo słodki, wyglądał ślicznie i ludzie podchodzili i mówili: o, to nie może być wasze dziecko, on jest taki ładny. I brali go na kolana, karmili, bawili się z nim cały czas i tak dalej. Kiedy Rangdziung Dorje miał jakieś 2 czy 3 lata, wówczas powiedział do swoich rodziców:
potrzebuje takiej czapki, która wygląda jak ta i jakby zrobił taką małą czapkę z czarnego filcu i powiedział, muszę mieć tą czapkę, będę ją nosił. Albo czasami na przykład zbierał wszystkie dzieci z całej okolicy, robił sobie taki mały tron z kamieni, siadał na nim i zaczynał uczyć ich dharmy. Szczególnie było to takie instrukcje wskazywania, instrukcje opowiadające o 3 kajach. Na przykład mówił taką strofę. Urzeczywistniłem, że te zjawiska, to wielorakie jakby przedstawienie pojawia się, ale jest pozbawione istoty. Czuję współczucie dla was, dzieci, które nie urzeczywistniłyście, że wszystko jest jak iluzje, miraże i tęcza. Pewnego razu on i jego matka zostali zaproszeni na pewien jakby taki festiwal, pewne jakieś święto, gdzie jego matka otrzymała 3 kawałki jedwabiu, ale ktoś jej te kawałki jedwabiu ukradł, zabrał od niej i przez co ona była tak smutna, że aż się popłakała. Na co Cikiapal powiedział, nie płacz nad tymi straconymi 3 kawałkami jedwabiu. W klasztorze Tsurpu mam takie dużą skrzynię, w którym jest bardzo dużo jedwabi. Dam ci je wszystkie, nie musisz płakać. Potem innym razem jego ojciec jakby niósł go tak jakby na barana przez drogę i na drodze pojawiła się duże stado owiec, a wówczas jego ojciec pomyślał sobie, byłbym bardzo szczęśliwy, gdybym mógł mieć tyle owiec. To byłoby wspaniałe. Na co Cikiapal powiedział, czy ty zakochałeś się teraz w owcach? A na co ojciec odpowiedział, tak. No, jesteś bardzo, bardzo przywiązany do takiej, bardzo chciałbyś być bogaty, prawda? Ja w takim miejscu, które się nazywam Dokam, mam bardzo wiele koni. Dam ci te konie, nie musisz się zmusić. Ojciec zapytał, czy to znaczy, że czytasz w moich myślach? Kim jesteś? Na co chłopiec odpowiedział, jestem Rinpoche Karmapa. Jego ojciec Tympa pomyślał sobie wówczas, pamiętam jak w przeszłości Rinpoche, bo on spotkał Karmapakshi w przeszłości i wtedy Karmapakshi dał mu jakiś prezent i powiedział, Tympa, w przyszłości pożyczę sobie na jakiś czas twój dom. I w tym momencie jakby tej rozmowy z dzieckiem Tympa zrozumiał, że to jest właśnie, tego właśnie dotyczyła ta przepowiednia Karmapakshi i poczuł taką bardzo dużą wiarę, bardzo duże oddanie w swoim sercu i takie przekonanie, że jego syn jest inkarnacją Karmapakshi. Po jakimś czasie jego rodzina, jakby Rangdziunga Dodża nie była zbyt bogata, więc czasami byli naprawdę głodni. I wówczas na przykład jego ojciec Tympa pomyślał, jakby było to wspaniałe mieć te wszystkie przeróżne rzeczy do jedzenia i picia, prawda? Na co Cikiapal powiedział, bardzo lubisz jedzenie, prawda? Na co ojciec odpowiedział, tak, lubię. Na co chłopiec powiedział, powinieneś opowiedzieć innym ludziom, że jestem reinkarnacją Rinpoczego. Na co ojciec powiedział, okej, możemy spróbować.
Wówczas też chłopiec powiedział, jak przejdziemy przez tą rzekę, po drugiej stronie tej rzeki tam jest wioska, w której dostaniemy bardzo dużo jedzenia i picia. I rodzina faktycznie udała się do tej wioski, przeszła przez rzekę do tej wioski i okazało się, że tam pewien bogaty gospodarz urządzał wielkie przyjęcie i zaprosił ich na to przyjęcie. Mogli się najeść i napić ile chcieli. Kiedy Tympa napił się w większej ilości piwa, które uderzyło mu trochę do głowy, to zaczął opowiadać ludziom, no, mój syn tutaj opowiada, że jest inkarnacją Rinpoczego Karmapy. Wszyscy nagle jakby spoważnieli, zaczęli się kłaniać temu chłopcu. Tam w tym towarzystwie przebywał również nauczyciel Dharmy Sty, nazywany Kecyn Serkangpa. I zaczął wypytywać chłopca i rodziców o tą całą sytuację. Te wszystkie notatki później zostały wydane jako taki tekst zatytułowany Historia wyzwolenia Bardo. Gdyż on jakby Rangjung Dorje zaczął opowiadać o tym, co się stało po jego odejściu jako Karma Pakshi i narodzeniu jako Rangjung Dorje. W tym całym okresie jakby pomiędzy tymi odrodzeniami. W owym czasie właśnie mały Rangjung Dorje otrzymał wyjaśnienia i przekazy mocy do praktyki Shiche czy też Che, gdyż jego ojciec był właśnie praktykującym Che. Otrzymał również Abhisheki, Yangdak Kheruki i Vajraki Lai. Jak wiemy, zwyczaj rozpoznawania tulków jest jakby taką cechą charakterystyczną buddyzmu tybetańskiego. Ogólnie tulku, czyli w sanskrycie nirmanakaya, to jest termin, w którym określa się jedną z kai Buddy, czyli kaję cielesną, którą przyjmuje Buddha, aby przynosić pożytek istotom. I istnieje bardzo wiele różnych form nirmanakai. Wielu szlachetnych bodhisattvów, nie tylko Buddów, potrafi tworzyć różne emanacje i nawet zwyczajne istoty mogą tworzyć pewne emanacje, na przykład kiedy wejdą w odpowiedni stan samadhi, są w stanie stworzyć taką emanację. Ale tylko Buddowie, autentyczni Buddowie mają takie prawdziwe nirmanakaje, tak? Takie prawdziwe, ale w języku tybetańskim wszystkie te formy nazywa się jednym terminem tulku, gdyż one są w pewnym sensie podobne. Zwykła reinkarnacja jest czymś zupełnie innym. Zwykłe istoty odrodzają się w samsarze, przyjmują określone odrodzenia powodowane karmą i swoimi splamieniami, zaś szlachetni bodhisattwowie przyjmują odrodzenie powodowane współczuciem i w wyniku ich wcześniejszych szlachetnych życzeń. Więc tacy Buddowie i bodhisattwowie pojawiają się na świecie dla dobra innych. Również oczywiście, kiedy zwyczajne istoty mają bardzo silne intencje, bardzo silne życzenia, aby w przyszłym życiu odrodzić się w taki czy a nie inny sposób, wyrażają te życzenia bardzo mocno i wielokrotnie, to wówczas faktycznie po śmierci ich życzenia mogą się spełnić. To wszystko jest opisane w sutrze przymiotów Sukhavati i wielu innych podobnych sutrach możemy wyczytać tego rodzaju informacji. Oczywiście wszyscy buddyści jakby uznają, że istnieją
istnieją przeszłe i przyszłe żywoty, tak, że odradzamy się nieustannie. Em, Buddha Shakyamuni opowiadał wiele historii dotyczących jego przeszłych żywotów, które później zostały spisane jako jataki. Buddha Shakyamuni również opowiadał o przeszłych czy przyszłych żywotach różnych innych jego uczniów czy osób, które spotykał w swoim życiu. I oczywiście więc rozpoznawanie, czy też przewidywanie różnych odrodzeń jakichś ludzi, czy nie tylko ludzi, to nie jest jakby jakaś sytuacja, nie jest jakaś zdolność znana tylko mistrzom tybetańskim, tak? Ale to właśnie dopiero w buddyzmie tybetańskim pojawił się zwyczaj rozpoznawania i intronizowania jakby takich inkarnacji wielkich mistrzów, która rozpoznała się właśnie z panem Dharmy Rinjungiem Dorje i potem powoli zaczęła rozprzestrzeniać się w całym Tybecie. Czasami niektórzy mówią, że w Tybecie pojawiło się wiele cierpienia związanego z systemem Tulku, ale z drugiej strony fakt, że tak długo ten system utrzymywano, świadczy o tym, że bardzo wielu z tych Tulków faktycznie przyniosło bardzo dużo pożytku Dharmie i istotom. Przepraszam, i w związku z tym uważano, że warto jest Tulku rozpoznawać i ten system utrzymywać. Oczywiście są Tulku, którzy są więksi, że tak powiem, albo mniejsi, bardziej znaczący lub mniej znaczący. Myślę, że w historii wielu Tulku bardzo przyczyniło się do upowszechniania buddyzmu i dlatego ta tradycja była tak długo kontynuowana. Pan Dharmy Rinjung Dorje był rozpoznany jako Tulku Karma Pakshi przez Ogyempę Rinchen-Pala. Ogyempa Rinchen-Pal był bezpośrednim uczniem Mahasidy Gytsampy z Drukpa Kagyu i wielkim urzeczywistnionym Mahasidą. Podróżował zarówno do Indii, jak i do Chin i przez cały Tybet i w pewnym sensie osiągnął bardzo dużą jakby wiedzę. Był naprawdę prawdziwym Sidą, takim, który robi to, co chce, jakby nie zważa na to, co inni powiedzą, albo nigdy nie zrobiłby czegoś po prostu tylko, żeby się przypodobać komuś, nawet jeżeli to był ktoś taki jak Kublai Khan, dla którego był zresztą nauczycielem. Za czasów Karma Pakshi, kiedy mniej więcej tuż przed odejściem jakby parinirwaną Karma Pakshi, Drukchen Ogyempa i 70 jego uczniów słyszało o Karmapie Rinpoche, tak wtedy Karmapa Pakshi często nazywano, i postanowili, że muszą go zobaczyć. Kiedy dotarli do góry na północy, Ogyempa powiedział: sprawdźmy, czy Karmapa jest naprawdę taki jasnowidzący, zobaczymy. Przyjdziemy do jego obozu dzisiaj wieczorem. Kiedy ten dzień nastąpił, Karma Pakshi oczywiście wiedział o tym, powiedział do wszystkich swoich mnichów: nadchodzi Ogyempa i musimy go z wielką pompą powitać. I wtedy jakby przywitali go z banerami, parasolami, czekał na niego już przygotowany tron i tak dalej. I to był jakby
I to był pierwszy moment, jakby pierwsza taka sytuacja, w którym Odziępa, w którym duma Odziępy nieco zelżała. Drugą taką sytuacją było to, kiedy oni się spotkali, kiedy siedzieli razem w namiocie Karma Pakshi, Odziępa i jego uczniowie. Wówczas Karma Pakshi zapytał, czy mam zarówno mistrza, jak i jego uczniów, czy mam sprawić, że będziecie zachowywać się jak zające? A na co Odziępa powiedział tak, na co Karma Pakshi wziął głęboki oddech i w taki określony sposób zmienił swoje spojrzenie, na co zarówno Odziępa, jak i jego uczniowie zaczęli tańczyć w taki niekontrolowany sposób, tak jakby Karma Pakshi zawładnął ich ciałem i poruszał ich ciałem, skakali, ruszali się i tak dalej. W końcu Rinpoche powiedział, to wystarczy, teraz możecie usiąść. I to był taka chwila, w której zmniejszyła się nieco duma Odziępy. Innego wieczora wszyscy był cok, podczas którego jeden z psów ukradł mięso na cok i oczywiście Karma Pakshi wiedział o tym i następnego dnia spytał Odziępę, czy to nie jest tak, że jakiś pies zjadł twoją kanaczakrę? I to było jakby trzecie takie zdarzenie. Tak, innym było to, Karma Pakshi kiedyś w którymś momencie spytał Odziępę, musisz być bardzo wielkim Mahasidą, największym w całym Tybecie. Na co Odziępa odpowiedział, nie mam aż takich wielkich właściwości, na co Karma Pakshi powiedział, więc zaśpiewaj tę pieśń dumy, którą zaśpiewałeś w jaskini Azury. Odziępa poczuł się naprawdę źle i naprawdę jego duma podczas pobytu w obecności Karma Pakshi bardzo zmalała. On otrzymał bardzo dużo nauk od Karma Pakshi i w którymś momencie Karma Pakshi powiedział, teraz udaj się na południe, już nie musisz tu już zostawać i możesz odejść na południe. W przyszłości spotkasz kogoś, kogo będziesz musiał wychować. Wychowaj go i daj mu te rzeczy. I wówczas Karma Pakshi przekazał mu tekst Dharmy zatytułowany Wskazywanie trzech kali. Przekazał mu również czarną koronę i powiedział, przekaż tej osobie te rzeczy i pamiętaj, że musisz się tym osobom zaopiekować. Następnie Rangjung Dorje, trzeci Karmapa, spotkał Odziępę w wieku 4 lat. Po tybetańsku to było 5 lat, ale w rzeczywistości 4. I to było bardzo, bardzo jakby nieuniknione spotkanie, jakby wypływające z ich poprzednich związków więzi dharmicznych, samaja, karmy, życzeń i tak dalej. Zanim Odziępa spotkał Karmapę Rangjunga Dorje, najpierw miał sen, w którym Rinpoche Karmapa, czyli Karma Pakshi, pojawił się mu, przekazał mu wiele nauk dharmy oraz powiedział, nadchodzę, mam nadzieję, że to zrozumiesz. Następnego dnia Odziępa powiedział, emanacja Rinpoche Karmapy dzisiaj się pojawi. Musimy przygotować wszystkie parasole, muzykę i tak dalej. Przygotował również bardzo wysoki tron i pomyślał sobie, jeżeli to jest faktycznie mój guru, to on skoczy zaraz na ten wysoki tron, nie zważając na mnie. I tak się faktycznie stało. Jego asystenci przyprowadzili Chikya Papala i jego rodziców. Odziępa przywitał ich, ale po czym mały chłopiec od razu wdrapał się bez wahania na ten bardzo wysoki tron. Odziępa powiedział, co ty robisz? Bardzo źle się zachowujesz, na co chłopiec odpowiedział, w poprzednim życiu ja byłem twoim guru. Potem zszedł z tronu, pokłonił się Odziępę i powiedział, ale w tym życiu ty możesz być teraz moim guru.
Następnie Druptop Oljempa powiedział, zadawał różne pytania chłopcu, zaczął jakby badać, czy on jest naprawdę Tulku Karmapakshi. Na przykład pytał Oljempę, opowiedz mi swoją historię. I wtedy Oljempa, Rangchung Dorje opowiedział mu całą historię o tym, jak odszedł od Parinirvany Karmapakshi do tego, jak się odrodził jako Rangchung Dorje. Potem Oljempa zapytał, opowiedz mi o tym, jak spotkałem Guru Karmapę, na co chłopiec odpowiedział takim wierszykiem. Czcigodny pan z lato, Oljempa przybył, aby mnie zobaczyć. Mówiliśmy o północno-zachodnich Indiach. Opowiadał mi również o Bodhgai. Wymieniliśmy się wiedzą i prawdziwą dharmą. Następnego dnia Oljempa powiedział, jeżeli jesteś faktycznie moim guru, to przeczytaj to, recytuj to. Dał mu kawałek papieru i chłopiec czasami czytał bardzo płynnie, a czasami się zatrzymywał, musiał tak jakby dukać, jakby miał trudności ze skoncentrowaniem się na tym, co czyta. Oljempa wówczas śmiał się bardzo długo i mówił, nigdy nie słyszałem, nie widziałem bardziej zabawnego sposobu czytania niż twój. Kiedy Oljempa zapytał, w jakim wieku jest chłopiec, opowiedziano mu właśnie, kiedy Rangchung Dorje się urodził, na co Oljempa powiedział, jeżeli urodziłeś się 8 dnia pierwszego miesiąca roku małpy, a mój guru odszedł 3 dnia 9 miesiąca roku owcy, to nie możesz być inkarnacją mojego lamy, ponieważ pomiędzy śmiercią mojego lamy a twoim narodzeniem minęły tylko 4 miesiące i 5 dni. Więc jak możesz być moim guru? Na co chłopiec odpowiedział, moja świadomość wkroczyła w ciało w łonie 5 miesięcy po tym, kiedy to ciało w łonie miało już 5 miesięcy. Dlatego, że moja poprzednia świadomość już odeszła do Gangshurmo. Teraz nie zostanę zbyt długo. Możesz spytać kogokolwiek chcesz. Ja nie do końca rozumiem, o co chodzi. Czyli jakby chodzi chyba o to, że świadomość tego dziecka odeszła, a on jakby zastąpił tą świadomość. Aha, jako Karmapakshi on jakby zwołał całą społeczność Sanghi i on poinformował ich, że moja świadomość już odeszła. Moja świadomość już odeszła do Gangshurmo, więc ja już nie zostanę długo, ponieważ moja świadomość już jest gdzie indziej, w innym ciele.
Dlatego zostało nam niewiele czasu. Musimy załatwić ostatnie sprawy i przekazać wam ostatnie nauki. Więc jakby zanim Karmapakshi odszedł, to jakby mówił wszystkim, że już wysłał swoją świadomość w inne miejsce, do innego ciała. I wtedy Rangjung Dorje mówił: Odziempa, możesz to sprawdzić, możesz spytać tych mnichów, czy tak faktycznie było. Odziempa dalej pytał: co jeszcze pamiętasz? Na co Rangjung Dorje powiedział: potem jak odeszłem w Nirwanę, najpierw udałem się do świata bogów. Potem wróciłem do tego świata i w klasztorze Toluk Patsang był taki chłopiec, który płakał. Zobaczyłem, że para rodziców płacze nad ciałem zmarłego chłopca, który miał może jakieś 5 czy 6 lat, więc pomyślałem sobie, że może przyniosę jakiś pożytek. Przyniosł jakiś pożytek i wszedł w ciało tego chłopca i zaczął mrugać, otworzył oczy przed tymi rodzicami, na co oni stwierdzili, że to jest bardzo zły omen i wydłubali mu te oczy, jakby dobili tego chłopca, na co Rangjung Dorje mówi, że pomyślał wtedy, że bez oczu będzie mi bardzo trudno, byłoby mi bardzo dużo przynosić pożytek istotom, więc opuściłem to ciało. Odziempa powiedział: to niemożliwe, żeby to było prawdziwe, i wysłał kogoś do tej wioski, do tego klasztoru, żeby wypytać, i ten ktoś faktycznie wrócił i odpowiedział, że faktycznie była taka sytuacja, że pojawił się, że pewna para miała syna, który zmarł i później jakby ożył i wydłubała mu oczy i tak dalej. Odziempa nadal wypytywał Rangjunga Dorje, co pamięta. Na co Rangjung Dorje mówił: kiedy byłem w łonie mamy, mój ojciec powiedział: miałem sen, że to będzie chłopiec. Zaś moja matka odpowiedziała: kobiety mówią, że kiedy to jest chłopiec, to się nie rusza, a jak jest dziewczynka, to się rusza w brzuchu. Natomiast to dziecko rusza się przez cały czas, nieustannie, więc na pewno to będzie dziewczynka. Słyszałem to wszystko, słyszałem wszystkie dźwięki, jakby widziałem, co się wokół mnie dzieje, nawet będąc nadal w łonie matki. A Odziempa powiedział: o, ty jesteś jakimś strasznym kłamcą, co ty zmyślasz? Co ty zmyślasz? To nie może być prawda. Więc zawołał rodziców chłopca i zaczął wypytywać: o czym rozmawialiście, kiedy matka była w ciąży z tym chłopcem, czy mówiliście o tym, zastanawialiście się, czy to będzie chłopiec czy dziewczynka? I oni powiedzieli, że tak, i opowiedzieli całą tą rozmowę. Ta rozmowa, jakby jak ją przedstawili, brzmiała dokładnie tak, jak opisał ją ten chłopiec. Odziempa wówczas stwierdził: w przeszłości był taki król Chirimpa, który był zupełnie nie miał żadnych splamień związanych z przebywaniem w łonie. Wydawało się, że on był jedynym, ale ty jesteś drugą osobą, która nie odczuła wpływu splamień łona. Wówczas dopiero Odziempa udzielił mu ślubowania bodhicitty i udzielił mu świeckich ślubowań i powiedział: mój guru i sekretnym, tajemnym imieniem mojego guru był Rangjung Dorje, więc od tego momentu będziemy cię nazywać Karmapą Rangjungiem Dorje. Wówczas też Odziempa też opowiedział: Rinpoche Karmapa w przyszłości jakby dał mi ten tekst i tą koronę i powiedział, że w przyszłości znajdę osobę, którą będę musiał wychować, i przekazał Rangjungowi Dorje ten tekst i koronę, i jakby
ten sposób jakby oficjalnie uznał go jako za inkarnację Karma Pakshi. Kiedy Rangjung Dorje miał 7 lat, przyjął ślubowania mnisie od Khenpo Kunden Sheraba. Wówczas Nyinghe Gendun Bum, czyli nauczyciel, czy też uczeń Karma Pakshi z Tsurpu, ujrzał twarz Avalokiteshvary, który powiedział mu: ten tulku przyniesie bardzo wiele pożytku istotom. I Nyenre wówczas napisał taką wielką pochwałę i wysłał ją do tego Dingri i poprosił, aby tulku przybył, zaprosił tego tulku, by przybył do Tsurpu. I w ten sposób jakby Rangjung Dorje wrócił do swojego klasztoru w Tsurpu. Nie będziemy opowiadać teraz całej historii Rangjunga Dorje. Można powiedzieć, że natomiast o tym, że Karma Pakshi był guru imperatora dynastii Yuan Kublai Khana, a następnie po Karma Pakshim Odziempa był właśnie nauczycielem tego imperatora. W związku z tym, kiedy kolejny cesarz dynastii Yuan, Wenzong, dowiedział się o Rangjungu Dorje, zaprosił z wiarą jakby w dharmę, zaprosił go do siebie, do pałacu, wysłał takiego nadwornego lamę Kunga Galciena, aby zaprosił Rangjunga Dorje do pałacu, ale pojawiły się wówczas pewne złe znaki, które Rangjung Dorje odczytał, iż ten cesarz nie będzie żył długo i w związku z tym pozostał w Tsurpu. I faktycznie krótko potem wszyscy dowiedzieli się, że cesarz Wenzong odszedł. Następnie Rangjung Dorje podróżował z centralnego Tybetu, z Tsurpu do Chin. Pojawił się w Dadu, czyli ówczesnym Pekinie, 10 tybetańskiego miesiąca 1332 roku. I on również jakby wówczas, obecny wówczas cesarz Yuan Ningzong, on również nie będzie żył długo i że jego młodszy brat przewidział, że jego młodszy brat przejmie jego tron i choć z początku ktoś inny wstąpił na tron, później się okazało, że faktycznie młodszy brat tego cesarza, czyli Togon Temur, faktycznie go zastąpił na tronie. Rangjung Dorje spędził w Chinach wówczas 2 lata i przekazał różne nauki cesarzowi, a cesarz upodarował mu takie kryształową pieczęć. Poza tym jakby cesarz jakby zwierzył się Rangjungowi Dorje, że wszyscy ostatni cesarze jakby Chin bardzo szybko umierają. Nikt nie żyje zbyt długo. Na co Rangjung Dorje powiedział, że aby przedłużyć mu życie, cesarz powinien wypić wodę guru Rinpoche z Samye Chimpu i że to pomoże przedłużyć życie cesarza. I potem w 1335 roku Rangjung Dorje powrócił do centralnego Tybetu, wydobył tą wodę długiego życia guru Rinpoche z Samye Chimpą, a następnym roku, w 1336 powrócił do stolicy Yuanu i podarował cesarzowi tą wodę i udzielił mu również abiszeki długiego życia. I faktycznie ten cesarz rządził bardzo długo, bo aż 36 lat. Dłużej żył tylko Kublai Khan, który rządził nawet dłużej niż Kublai Khan, który rządził 35 lat. W 1339 roku o północy 14 dnia 6 miesiąca Rangjung Dorje
udał się do takiej wielkiej posągu Chakrasamvary, okrążył ją, usiadł na poduszce, spojrzał w niebo, złączył dłonie, pojawiły się różne dakinie i damy, mistrzowie guru. Wówczas Rangjung Dorje wykonał taką praktykę samowstąpienia w Chakrasamvarę i ofiarowania amrity wszystkim, podzielił się tą amritą ze wszystkimi zgromadzonymi, recytował rdzenną mantrę Chakrasamvary, grał na swoim damaru i odszedł w ten sposób w nirwanę. Następnego dnia wieczorem jego twarz ukazała się na tarczy księżyca, co teraz jest nazywane jakby obrazem Rangjunga Dorje na księżycu. Stąd się jakby ten portret wziął. I to o tym opowiadają różne historie, historia Tybetu i tak dalej. Poinformowano o to o cesarza. Cesarz zresztą sam najprawdopodobniej widział tą, zobaczył tą wizję. Bardzo wielu ludzi ją zresztą widziało, nie wszyscy, ale bardzo wielu. I wówczas cesarz Chin poprosił swoich malarzy, aby wykonali malunki tego księżyca w pełni z wizerunkiem Rangjunga Dorje. 2 takie same malunki. Jeden został w stolicy Chin, a drugi wysłano do Curpu. Później ta tanka, która dotarła do Curpu, stała się jakby taką modelową tanką dla nowego stylu karma Kardri, który zaczął się później rozwijać w szkole Kardżu, stylu malowania tanek. Zgodnie z taką historią Tybetu, z historią Dharmy, mówi się, że właśnie w tej historii mówi się, że cesarz ujrzał ten wizerunek Rangjunga Dorje i że wykonał wtedy pokłony i wielu innych lamów, jakby wiele innych przekazów to potwierdza. I to jest jakby wszystko, co chciałem dzisiaj opowiedzieć o Rangjungu Dorje i to było takie jakby wprowadzenie do jego życia. Dziękuję Wam bardzo.